Dua na kena mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua, sa gole tale ga kina na vakavinavinaka levu ena vuku ni serekali Ana Rasau Cokocoko. Ni yadra vinaka tau, gadreva saka ga e rawa ni bau vakarogotaki na serekali saka oqori ena Viti FM, e? Ena kena e vola, e buli saka ga na serekali na nona gagadre o Tinailewa me rawa ni tasere kina na icolacola e dreketa voli na rarawa kei na mosi ni veika a sotava. E kena ulutaga tiko ena mataka nikua, utoqu e voroki kau tawa wiliki. Au vakabula ka vakayadra tu ki na noda Viti, serekali oqo au gadreva me bau wiliki. E baleta wale ga na noqu bula ena tolu na yabaki sa sivi, ni utoqu e voroki kau tawa wiliki. Toso na gauna na kena tasoro, susugi ka tubu cake ena kena itovo. Rau na noqu qase e vale me rau veivakavulici koto, mositi au dina, Isalei o Sobo. Turaga tamaqu na nona veikacivi na turaga, dua koya e talai vakaitalatala. Veivanua e so ni veiqaravi e vavaca, na yanu ni iRevo, kele kina nona waqa. Primary level sa oti meu toso cake. Na secondary, Beqa Yanuca Secondary meu cabe. Veisiga kece ki koronivuli na taubale, niu ga kei madrai na neimami dui gagadre. Fomu 7 na itagede ni vuli au sa yacova. Au sega vakadua ni datuvu se vakacauoca. Naba dua vei au na vuli meu karona, yabaki tale ga oqori, tamai keitou sa mai takali vakadua toka. Keitou mai qaravi liga i duataki. O Nau e naba dua tu ga nona veiqaravi. Vakatekivu meu sa cori ka vikotaki ena vosa kamica nei Vunica se ko Setani. Noqu madua au sega ni kinoca rawa. Se o cei tale beka me keirau veiwaseitaka vata. Au sa bukete voli se sa vakatawa vei marama tinaqu meu na lai vakaraitaka vakacava. Yaloqu e kavoro ka bibi dina, sa lekaleka na noqu rai ka meu sa tinia. Nona mai caki na tagane utoqu e digia, sa dali ki domoqu me buki cori au kina. Marama tinaqu qai a vosa ka vaka, mo maroroya na gone ka mo vakabula. Au ciqomi iko me datou na tiko vata ga, vosoti au Nau niu sa vakacalaka. Ciwa na vula vinaka ni okokovaki. Valenibula e Navua meu sa cicivaki. Au vakacegu ena nodra veiqaravi na vuniwai kei na nasi. Nodra isala vei au e vakadeitaki. Au marau niu sa mamada rawa ki na yanu ni Revo me keirau lesu tale mada. Veitavaki o Nau ena marau levu ni lomana. Noqu gone yalewa e rau na sota beka li kei tamana. Veimataka ni rau saga voli na veitinani, e yaloqu e vakavakarau se nanamaki. Mo tavali e yasa ni vale se veisiko yani. Solia na marau kei na loloma vei keirau ni datou veisotari. Sa qaravi o Lewa ka levu sara. Rau na nomu qase tamai Lewa e rau segata. E rau qai sikovi Lewa mai, keirau marautaka, qai mosi vei au ni ko vuki tani ka gasa yawa. Rau na nomu qase e rau luluvu ka dina ena itovo ko sa mai vakaraitaka se digia. O Lewa au na qarava ka vakavulica, yacamu na utoqu leio vakamosira. Keirau vakavinavinaka ena nomu itovo. Au na maroroya ka me idusidusi voli koto. Na susugi cake o Lewa ena vakarokoroko, me dina kina na ivosavosa dau rogo, ni na qase na gone qai kilai ga ena nona koro. Vakavuvuli levu vei kemuni na noqu icaba, nomu sui ni sarisari kerea mo masulaka. Ko ni raica wale ga na irairai ni matana. Ni Kalou duadua e solia na uto e daumaka. Veika e vauca, sega ni dua na tamata ena sereka rawa. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, na nodaru serekali namaki mai ciqomi rawa tiko kina kena oya ena nodaru kena iwase ni gauna na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Au na veisureti qai namaka tale tiko mai na gauna vata vaqo ni mataka, nodaru serekali namaki ena Viti FM. Vakanuinui vinaka tiko, kua tale ga ni guilecava, rawa ni na email taka ga mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Veimama ni 9, Moniti ki